Tes, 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 Tes. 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 Bagaimana? Sama? Suaranya sama? Gimana itu? Tapi kata di buku pakai gitu. Gimana gimana gimana?
Selamat Hari Pentakosta Paduahun Madihita. Nomor 8 perninggotan atas sahur ni todi perbadia doho topik todi perbadia na pai baruhon taku kema permenggota di pesta Pentakostaon mare de mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, nat palangi dohot tanoon. Amen. Sian sion situan hinadenggan, marsinodang debata, sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo di dok Jehovah, usehonok kumaaik tu akan namawas dohot akasunge tu namahiyang. Usehonok kumatutu todiku tu pinok permunan waeng, jala pasu-pasuokku tu pinok permuna sugot. Jehovah do debata, jala ibana manodang hita, tabat tok kamuma akka pilihan pestai, sahat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. Haleluya, haleluya, Martanyang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliati Tuho, sian nasa rohanami,
ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jo ho tusi, sai suru matod di parbadia turohanami, asatung huparhatopot hami ho, hanguluan nami, asalohot tuho hami, marhite-hite haporsyaun nasitong, jala asatotong huhalasok kami, pasangapon guarmu, natarpuji rodi saliling nililing na. Amin. Mari dehita. Tatangi homa patik ni debata ima si Yohanes 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani ima todi perbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasan aku hataoni tuhamu ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami manggulahon na kabar tupatik mi amin mari dehita. Potima dosata tuado pani debata martang yang mahita ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujulong uhilala hami rikodo asine roham disaluhut hami halak berdosa alani ido umbahen nahu paserep pami diri nami sadario di julum jala huparhatopot hami
tung na jot dohami manibil sian akka dalammu na badiai songon biru-biru na lilu. Say unang babali hami sian julom ala ni dosa nami ay dang di halomohon roham hamatian ni akka perdosa alay hamubaw ni roha dolomo ni roham asa mangulu se sama saluhut hagedihon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi perbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapun di guarmu nabadiai amin. Baga-bagani di bata taringot tu hasesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahiho ahu marhitesian akka dosam. Jalanunga di lojaiho ahu marhitesian akka hajahatomu. Ahu tutu. Ahu sadiri manadesei akka pangalosim. Alani hadiroku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapum ma di debatan na digijang. Amin. Mari dehita. Walani Tuhan Yesus merinding Dia usetok tungrona nampe berdosa ibadah padamu autur dibakar benar diusir di dalam Golgota. Alani Tuhan Yesus memuji-pujian mengatung rohana olong bernidam bodonglah susah di hasiang aduh bersama di tangannya nason wawang tok-tok. Tatangihon ma hatani debata trupuk epistel di pesta paduahon perningotan ari sasar nito di perbediaon tersurat di 2 Musa 20 ayat 1-5 tajahama marsika soring dang jadi para ratommu barita gagap jala unang pahirbang tangamu rap dohot parjahat gabe sitidakon hagiduhon. Napugus pe dang jadi apinamu di pergulutanna. Molo di idaho halo deni halak nama kagigihoko madate di bahen suratna dang jadi pasobuomu pea ikon pahehiomu doi rabdohot binuanna ido sahatna mertua mana tumangihon hatani debata
jala naupiopsan. Amin. Mari kita. Tuhan sulit mau sundangi aku tak terus buku suara dia Tuhan peringgas Tuhan parono Kencang di sambulopi Oh Yesus hartaku dosi wongmu senang rohake Oh Yesus hartaku dosi wongmu senang tidak kumaha porsiaw tay sungena hina tidak kuni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jakuba ido ama pargogo nasu hatudusan natuma palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jakuba nasasadai imana tinubuhon ni Samaria naga bega bias siatot di perbadia adorang suhaburuan Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na matetarapajal do ibana di hau pinar sila na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangulu di aripatuluhon na mana itu surgo la kundu tu siam di beta Jehovah amanai pergo na suatu dosane isime mana pa mamula sogo tu tanohon manghumi hala na mangulu do kon na mate au porsia di perbadia Jalang sada huria nabadia huria atau panera Kristen akka nabadia doa diaksesani dosa doa dihatai nama do mula mengurus sogo daging hal naum mate doa dia nguluan nasora sudah amin tabegima korsian punguan ina Teresia diuduti ina Maranata
Sunggul-sunggul, hari Minggu 15 Juni 2025, permingguan masuk son nasional. Do jadwal pukul 7, pukul 10 ibadah umum bahasa Batak, pukul 10 lalu ibadah umum bahasa Indonesia, pukul 10.05 ibadah khusus remaja, pukul 7 sekolah minggu do pukul 10, pukul 10 pra remaja. Nuaing tapi kima ede pujian sian kor ama pertukuan diuduti kor ama adapi.
Mare dehita u tapapungu peliata.
Udo na mga jaro Tuhamin hatang panginoanin Turok na naman haring aso Mga rado tidak dinuklain Dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salutna. Horas. Selamat Pentakosta madihita. Di pesta napadua honon hatani debata songon nauni aturhon almanak ni Huliata nienet sian surat ni apostel Paulus tu mandapoton si Titus bidutolu mamukamai sian ayat sada satro di ayat walu didok songonon paingot manasida asa maroha nauduk mangului panggomgomi na mangarajai huhut ringgas tu nasa ulau nadenggan unang ma si cahidongan manang natokar naing ma paroha na labok paroha panganju bisa luhut halak aidohot tu hita na jolo akan naoto natois na lilu pinarhatoban ni ragam ni hisap-hisap dot sakap-sakap taulahod doha jahato dot late-late akahagigia dohita jala masih hosoma alai disi matarida habasaon dot habasaron ni debatasi paluahita dada alani ulauta hatigoran ubayen na di palua ibana hita tung sian asini rohana do marhite-hite pandidion pangulahion tubuh dohot marhite-hite tondi porbadia na pai baruhoni naung ni usehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita asa gabetigor hita dinai ni asi ni rohana jala sitean hanguluan saliling-leleng na mangihuton pakirimoni haposan dohatai jala neng magomos hati dakonon mui dipangido rohaku asa nasida naung gabe porsea di debata maka padoton aka ulau nadenggan imanauli jala hasea di jolma ido sahatna jala nagabe topik manang tema di bagasan pesta napadua honon paingoton hita sekaligus tongdo ikon tahapor siai tatiop gomos peranan iton di porbadia na pai baruhon ngoluta urian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan nah hinaholongan di bagasan Kristus adong sada cerita taringot tu sahalak naposo sasitongna ibana anak paitolu sian 5 bersaudara guarna badia adong namar guar badia di son alai dang badia pangalahona ido namasa dakuboto buasa dibain kuarna badia ternyata natakangan ibana maol niajari ido jadi ulauna molomulak tujabu holan mabok nama berantam dot akan asing dung lulus SMA ibana olanon nama didok ibana molo dang gabe preman au ya gabe polisi mau manang molo dang gabe polisi au gabe pareman mau nina ibana
alai di bege among nado ditangyakon asa saut mah gabi polisi ibana. Ternyata saut do HP gabe polisi ibana. Jala on nama nagabe ya lasroha mamering ibana. Ternyata adong do HP perubahan. Perubahan nama saya uli, nama saya denggar. Dunggabe polisi dang lasak be ibana. Somalna saya terus nama martokar tu gijang, martokar tu toru, marbada. Alai dunggabe polisi denggan burju do ibana. Ima nahua porsiai hami ulau niton di porbadia doi. Molo adong perubahan di ngoluta, di ngolu sasada halak. Asing sian najolo dot nuaingon. Najolo songoni takang maul si ajaran. Alai parpudion justru gabe jolma nadenggan dok. Jolma naburju. On ma naneng tahatai ditulpuk tahun. Lumubi ma taringot podani apostel Paulus tu si Titus laho paingoton halak kareta gabe guru huria nama najolo si Tituson di huria kereta jala halak kereta on sasitongna halak natakkan lo maul si ajaran alai didok di ayat 1 ayat 2 di son paingot manasida asa marohan nauduk mangoloi panggomgomi na mangarajai. Ala tohodo ada orang so di jalon nasida Kristus di bagasan ton di porbadia ya pemberontak do nasida tu panggomgomi na masa ujui uhut ringgas tu nasa ulau nadenggan onma asa unang masih saidongan manang natokar naing maparoha nalapok paroha panganju di saluhut halak adong perubahan jadi di ayat 1 ayat 2 ngoluna imbaru doon nama sadi huria kereta manang halak kereta nagabe Kristen asa takasta boto sasitonga songon dia dona jolo songon dia dona sida na jolo di dok di ayat 3 ai dohot dohita na jolo akan naoto di son molo di hata Indonesia terjemahannya kejahilan itu situasi atau kondisi yang memang jauh daripada Tuhan. Naoto dalam tanda kutip ya memang tidak paham dan diboto songon dia do ya lomo ni rohan itu hatta natois nalilu pinaratoba ni ragam ni isap-isap dot sakap-sakap taulahon do najolo hajahaton dot late-late aka hagigia do hita jala masih hosoman boy nama tapatudo sate songon bangso Batak najolo ima hira-hira songoni nama saya marporang saya martokar saya marbada nama halak Batak najolo adorang so roha Kristenon mungkin tarbuan do satu sonari molo dang alani ha Kristenoni alai di si matarida di dok apostel Paulus buse habasaon dok habasaron ni debata si padua hita dada alani ulau tahati koran ubaina di padua ibana hita dada alana burju hita dalam tanda kutip memang macai mau do gabe jol mana burju alani situasi dot keadaan nasongoni alai nang pe adong kemauat ta naing gabe jol mana burju alai molo dang alani angsi ni rohani debata dang adong gogoni ala takas do di dok pison dada alani ulau tahati goran ubain na di palua ibana hita di palua debata hita tung sian asini rohana do marhite-hite pandidion pangulahio tubuh dot marhite-hite ton di porbadia napai baru honing on nama nagabe odolan iturpukta odolan itemata di ayat na palimahonon
tondi porbadia do napai baruhon sahalak jolma nagabe Kristen. Takas do ikon adong perubahan 180 derajat. Berarti molo 180 derajat itu perubahan yang radikal doi. Sian angka 6 jadi tu angka 12 molo di jam dinding. Itu yang terjadi. Molo taparohan moluta amanginang. Jalabui tabadiko dot moluta najolo lumobi ma uju poso do pihita. Tentu godang nama aka perubahan. Au sadiri pe mengalami perubahan nasongoni. Najolo songoni nama karas dan kehidupan. Bohama. Orang tua kami, ya kerja enggak kerja. Kami 8 bersaudara. Dari mana makan? Yang ada hanyalah kekerasan. Bagaimana kita bisa survive. Terutama hidup di kota Jakarta. Apapun mau kami lakukan. Kenapa tidak? Tapi itulah. Nampe kerja enggak kerja Bapak. Alai rigas do ibana martanunya. Manang nyakon sudi anakon. Dangadong nalari nanggo sahalak pesian ami. Dangadong namate tarbulu nanggo sadape siang hari. Berubah. Nangsong monihita. Namaruriaon. Molotakas tajalo tondi porbadia di rohata. Holan alani asini rohana itu hita. Ikon adong nama pai baruhon. Dan adong be tadok songon dang somal. Najolo. Molotorusita mulak tupudi. Dan adong pai baruhon nih. Jalan di tempat nama guarna. Holan mulak-mulak tupudi. Nah jolo songonon amang. Biasana somalna songonon amang. Gak ada perubahan. Padahal di dokdo Ecclesia Reformanda Semper Reformata. Gereja itu harus terus-menerus diperbaharui. Tidak bisa jalan di tempat. Takas to ton di perbadian nanidok ni Apostel Paulus tison di ayat 6 didok. Nau ni useon na itu hita buas marites Yesus Kristus si palua hita. Adong do hadumuanna. Gogo ni ton di perbadia dot aporsiaota tu Yesus Kristus. Boy do hita porsia tu tuata Yesus Kristus dan alani malo-malota. Alai ala adong to di porbadia narotu hita. Jelas asian adigan nama roto di porbadia di ngolu ni ala Kristen. Hombartu haporsiaon poda ajaran ni uriata KBP. Ikon takas taboto. Ima borhat sian pandidion nabadia do. Di sita jalo pandidioni di sina ma mangula ton di porbadia. Alai holanon. Dung taboto do takas mangulahon aka narikot di moluta. Justru gogota do tapajolo. Gabe dang mangula ton di porbadia. Ido namambaen sahira jot-jot hitalilu. Padahal salinai porhat sian pandidioni nama sasitongna nungamian to di porbadia di rohata di goluta. Jala ikon mangula nama. Alai songon dia nama boy mangula ibana. Molo saya terus tak kuasai dirita. Dan taloas to di porbadia bekerja. Lau mangulahon sude lomo ni roha ni debata. Ai di bagasan ton di perbadiai takas di dok dison asa gabe tigor hita. Binai ni asi ni rohana jala sitean hanguluan saleleng lelengna
mangyuton pakirimoni. Alam itu di porbadia do hita boy mangulu di bagasan hati korang. Boy mangulu di bagasan hasitongan. Jadi dak pola mahol tatu sih songon dia do mangula to di porbadia di goluta. Daikon marata sileban hita manang mambain aka tanda-tanda halongangan dang songoni daikon songoni alai cukup ma takas taboto takas taulahon akan adenggan takas tapaubah rohata menadikon ngolu naburuki tapake ngolu nai baru jolma nai baru di bagasan Kristus di sini mah mangulah ton di porbadia sampai adong sada gereja asa takas dinasida mangulah ton di porbadia marite hata sileban manang bahasa roh sampai ada kursusnya kursus bahasa roh. Saya aja heran sampai sekarang. Mau adong bahasa roh berarti ikon adong nama kamus. Nah, kamus bahasa roh. Dah kuboto 3 tahun boy dapat sertifikat. Gabe malo mar bahasa roh. Ale dang songoni pangatusiota. Dang songoni haporsiota. Ulaun itu di porbadia ikon tarida do. Marhite hasadaota. Padaon sian aka na jat na keningan isarani di dok lison hobar songon pangalahotan na jolo ima ya pinar hatoba ni ragam ni isap dot sakap dungi musai hajahaton dot late hagigian dot masih hosoman. Jadi molodang adong be taringotusi pangalaon na songoni sasitong na nunga imbaru nama ngolu taon nunga imbaru nama gareja taon dao sian parbadaan dao sian parbolat-bolaton ai nama ngarajai gareja taon ton di porbadia do HP nama ngarajai ngolu taon ton di porbadia do HP. Jadi dong kesempatan sian simbolis nanggo saotik pe mambayan sega parsawarat pak di tonga-tonga ni huria tahun jalan aparpudi di dok haposan do hatai jala naing magomos hati dakonemui di pangido rohaku asanasida naung gabe porsea di debata maka padoton aka ulaun nadenggan ima nauli jala hasea di jolma dada holan di debata imana uli jalana hasea di jolma ahama ulau nadigani tapi kirhon mak dumobi mai mardomu tu program dot ulaun ni huriata denggando molosadaro hatta patuluson sakap program ni panitia pembangunan ido songoninang program panitia pesta gotilo sude program aka dewan-dewan koinonia marturia dot diakonia termasuk mai program prarartaon saluhut nado di pasahatu kita asa taulahon kita diberi kekuatan diberi kesempatan bukan untuk jadi penonton tapi kon dohot nama kita gabe pemain dah ngaci dah bah gabe penonton di tengah-tengah ni huriata nggak seru guarna holan komentator guaron tapa husor mai amin martang yang maita ale Tuhan debata amanami para siroha jala partingkan basa nasumurung tutu mandok muliate do upasat rohanami ala takasu jalohami hatam nabadiyai
jala takas ujalohami tondi porbadia. Marhite-hite hapor siyaw nami tu Yesus Kristus Tuhan nami. Siani huboto hami do perubahan-perubahan pai baruhon nabi nain ni tondi porbadia di ngulu nami. Nang di tonga-tonga ni gereja namion. Asa sude sikap parangi pangalaho pikiran imbaru nama. Gabe lam tu majuna lam tu dengkanna. Sude pakobasion nami di tonga-tonga ni huriamon. Jala takas do huboto hami. Tondi porbadia hido na pasadaon rohanami. Na padamehon hami. Na padaohon hami sian aka parbolat-bolaton parbadaan. Asa marmulia guarmu. Jalagabe sitiro na dengga nama hurianamion di tonga-tonga ni nahumaliang. Tuhodo pasatami. Sude ulaon ni huriam oleh Tuhan. Dumobi mai di ulaon ni kepanitiaan pesta gotilon dot pesta pembangunan. Tuhodo pasatami amanami amang sinaga dot amang simanjuta. Nagabe uluan ketua di kepanitiaan ni. Leon ma kesabaran. Leon ma hikmat. Leon ma muse hapor siaon na tugu. Asa takas di jalur nasida. Asa saut ni program-program kepanitiaan ni. Gabi marmulia nama guarmu nabadiai. Godang nahi tangyang pangiduan namion. Nau pasatami holan mengasaun guar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan siop kop hami. Amin. Tapasatma peliata napaduahon mardalan do tupak tu pesta pembangunan hut mata indihon buku ini nomor 645.
Tatang nyakon ma peleata tu debata martang niang maita. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan isaluhut si leon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian nani leon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe kuap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa uparhasa yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marite ite tondim. Asalam hutanda hami kodang ni silehon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Ginjang, saya pinorbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap ari, sesama dosa nami, songon panisan nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amin. Amin. Ya, 461. Sungguh Tuhan di
kun diri